Aldeia haat husi suku Comoro, postu administrativu Domaleso, munisípiu Dili, seidauk implementa programa sesta bázika tinan ida-ne'e. Xefe suku Comoro Eurico da Costa de Jesus informa hirak ne'e ba Televizaun Timor Post iha nia knaar fatin sede suku Comoro, kuarta-feira loron 14 fulan Dezembru tinan ne'e. Autoridade suku Comoro hateten, programa sesta bázika fahe ona ba komunidade aldeia 10, maibé sei falta aldeia haat mak seidauk fahe sesta bázika, hanesan aldeia Aimutin, aldeia 4 de Setembro, no aldeia 12 de Outubro. Maibé ba aldeia 10 suku Comoro ne'ebé simu ona sesta bázika, autoridade suku kontinua hein karik mosu reklamasaun ruma sai hanesan pakote ida. Seidauk ne'e aldeia Aimutin, aldeia 4 de Setembro, 12 de Outubro, Golgota. Ola, Aimutin. Aimutin. Ne'e mak seidauk. Mas aldeia 10 ne'ebé mak klao tiha ona, hein de'it nia prosesu de reklamasaun. Sin. Entaun prosesu de reklamasaun ne'e, ami hetan orientasaun ne'e katak reklamasaun labele halo dala ida de'it mai iha Dili, tenke halo mós sira fó, entaun buat sira-ne'e pakote ida. Entaun, ohin loron, agora tama subsídiu ne'e, buat ida-ne'e, ita haree dehan katak atraza uitoan, tanba prosesu balu ne'ebé mak ne'e, ita Xefe suku Comoro hatutan, tempu fahe sesta bázika ne'e indeterminadu, ne'ebé autoridade suku Comoro kontinua hein desizaun ministériu relevante ne'ebé responsabiliza implementasaun sesta bázika nian. Eurico da Costa de Jesus reafirma, programa sesta bázika ba aldeia haat ne'ebé seidauk simu depende ba kompañia ne'ebé manán tender karik iha produtu, bele informa ba autoridade atu nune'e fahe daudauk ona ba komunidade aldeia haat ne'e. Totál benefisiáriu ba programa sesta bázika iha suku Comoro hamutuk uma-kain 10.054. Reportajen Florindo Coluna, Televizaun Timor Post.